Oyentes, a continuacion 100.9 hunto cu Smith Dorlas y tambe Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo ta presenta entrevista di dia pa awe. Y nos ta yama bon bini na dos dama hunto cu nos awe den entrevista di dia. Nos ta cuminsa cu señora Joyce Pereira, presidente di Fundacion Lanta Papiamento. Bon dia, señora Pereira. Bon dia, bon dia. Nos tabata mira pa dilanti cu un dia nos por sinta conversa cu señora Pereira. Verdad. Sí. Ma topa señora Joyce varios biaha. Pero e momento ne mi no tabata. Sí, sí. No ta ok. Pero anta bisa no perde esperanza. Exacto, sí. sí, sí, yen di compromiso. Y tambe hunto cu nos sabe Jorleni Oduber, cu ta tesorero di e Fundacion Lanta Papiamento, e ta conocido periodista di diario. Bon dia, Jorleni. Bon dia, Aldrich. Danki pa e oportunidad. Bon bini. Awe nos ta papia riba un tema hopi importante cual ta e celebracion di bintidos aña cu nos idioma Papiamento a bira oficial. Prome un poco di e fundacion y kico kier men bira oficial, señora Pereira? Prome e fundacion, no? Fundacion Lanta Papiamento nos a lanc'e seis aña pasa. Na ku un evento masha grandi na Playa Pabou. E no tabata ofisial ainda den e sentido ku nos no a keda kla ainda e ora ei ku e statutonan. Pero nos a lans'é, dus nos por bisa nos a selebrá dieseis aña, anto un par di luna despues na 21 di riba 21 di febrüari nos a keda ofisialisá ku nos statutonan na notario ku tur e kosnan ei. Dus nos tin dieseis aña ta trahando riba tereno di papiamento. E meta ta pa nos traha riba konsientisashon di di nos hendenan pa ku papiamento. Anto naturalmente tin hopi kos ku mester hasi pa por konsientisá. Entre otro duna informashon, organisá evento manera esun dje anochi den kua e hendenan ta haña èkstra informashon. Informashon ku por ta normalmente nan ta haña lesa niun kaminda no. Evento pa hendenan realisá tambe ku nos kultura ta hopi riko i e idioma ta hasi hopi riko. Por ehèmpel nos tin un bo por bisa un biblioteka basta grandi di músika, letra di músika na papiamentu. Un biblioteka hopi grandi di literatura, aunke nan ta bisa ku no tin, pero tin. Nan tei. Basta buki. Nunka no ta sufisiente, klaro, pero na momento ku a kuminsá papia ku tokante ku papiamentu mester bai skol, hup, diferente outor a lanta i a kuminsá skibi. I promé ku esei tambe papiamentu tabata un idioma skirbí. For dieshete 75 e ta un idioma skirbí. Klaro ku for dje tempu ei no tatin hopi skirbimento, Hopi hende ta analfabeto, skirbimento, lesamento, buki no tabata un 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 laga bisa un aspekto ku ta den e bida dje hendenan, pero tabat'ei, tabatin e promé bukinan ku a sali tabata di Iglesia Katoliko diesocho trinta i piko kaba tatin buki na papiamento. Anto por ehèmpel tatin un For di siglo diesocho kaba. For di siglo diesocho tin nos a haña teksto skirbí na papiamento. I famoso ta e, el a bira famoso, aunke e storia su tras un tiki tragi no, ta hopi trágiko. Ta un karta skirbí pa un señor hudiu na Punda, Kòrsou. Anto e ta skibi e karta pa su amante ku ta na kunuku. Anto ora bo lesa e storia ta un e karta ta un karta masha bunita, masha romántiko ku masha palabra di kariño keseinan, pero na un papiamentu ku bo ta komprendé te dia djawe ainda. Aki aya un palabra ku ta mas for portugues, pero e karta ta sublime. E ta un karta ku bo por bisa wak papiamentu tabata eksistí kaba pasobra si tin si hende ta skibi den dje ke men e tabata ei. Anto e e historia di papiamentu hopi rico pasobra e ta el a kuminsá na Kòrsou anto di tempu di katibo anto tabatin bo por bisa tres grupo na Kòrsou e grupo di e kolonistanan hulandes bo ta tin e grupo e grupo di hudiu i bo ta tin e grupo di esklabo anto tur e yen otro hende den bo sa ku ta forma parti di e Di e komunidat, ja. Aha. Anto e hulandesnan ku tabatin e posishon di dominante kolonial no tabata kier pa e katibonan siña hulandes ni tuma nan religion protestant. Ke men ku e katibunan a sigui desaroyá nan idioma bou di influensia di Iglesia Katóliko, pasobra ya, nan ta tin mag di bira protestant, pero ya ta ta salbahe, ta pagano, dus nan mester haña tòg algu di, hè, asina nan ta pensa, anto nan a laga saserdote katóliko spañó for Venezuela bin pa pa traha bou di e katibunan. Awor kiko Iglesia Katóliko ta hasi dje tempu i awoki? Pa bo alkansá e alma di e persona bo tin ku usa su idioma. Dus e padernan aki tabata perkurá pa nan dominá papiamentu mas lihé posibel, asta promé ku nan yega Kòrsou. Ke men ku nan tabata prediká, nan tabata hasi tur nan kosnan, duna lès di katisashi, asta lès di skibimentu i lesamentu bou dje katibunan. Ke men e papiamentu a desaroyá fantástikamente bou di e hendenan. Ta asina ku komo ku ya, bo ta tin e grupo élite kolonial, anto si bo ta hende di sosiedat, e tempu ei sigur bo tin un yaya pa kria bo yunan, to? Awel, e yaya aki no ta ta papia hulandes. E yaya aki ta ta henter dia ku e muchanan papia ku nan, hunga ku nan, kanta ku nan, konta storia. Ku ta origen di katibu. Ku ta origen di katibu. Un dama for di nan ta skohe un, hè, ku ta representá, ku ta representabel pa nan famia. Ke men e generashonnan nobo di e kolonistanan hulandes, kiko ta nan a bira nan idioma? Papiamentu. Pasobra e yaya ta papia Pasobra e yaya, nan ta tin mas kontakto ku e yaya ku e mama. Ta tin e grupo hudiu portugues, ta ta usa hopi portugues, ladino, spañó, nan ta tin nan propio idioma, pero e kontakto entre hulandes i e, laga bisa, e hudiunan tabata bai na papiamento, pasobra e hudiunan no tabata papia hulandes, e hulandesnan no tabata papia portugues, dus e idioma di kontakto entre nan tabata papiamento. Ke men papiamento den e promé siglonan di laga bisa di dieseis trinta i piko te diesocho diesinku a krese enormemente. Danki na papiamento di papiamento. Eksakto, eksakto. Hendenan mes no a realisá kiko ta ta pasando. Te ora ku na diesocho diesinku, mi mi gusta konta e storia aki pasobra bo ta komprondé e situashon, no? Na diesocho diesinku nan a forma Reino Hulandes. Pasobra promé no tatin un gobièrnu, tabata de zeven provinciën, tabata mas e West-Indische ku e Oost-Indische Compagnie ku tabata dirigí, ku tabata manda. Anto nan a forma e ora ei Reino Hulandes ku Willem de Eerste. Awor, na e momento ei e hulandesnan a realisá ku niun hende no ta papia hulandes den nan den su kolonianan, den e kolonianan. Anto dikon esei a sosodé si ku spañó i franses i ingles, pero hulandes no? Anto e ora nan a Willem Willem I a bini ku un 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 ekspreshon, esaki ta un reino, ke men ta un pueblo, ke men ta un idioma. Anto na e momento ei a kuminsá e lucha kontra hulandes pasobra nan kier a stablesé hulandes komo idioma nashonal, idioma di pueblo, idioma materno na e den ful e kolonia. Pero esei a logra to? Esei no a logra, no. El a logra parsialmente na Sürnam. Pasobra kiko nan a hasi ei ku paso Sürnam tabatin un grupo religioso de Herrnhutters, broedergemeente, un sort di evangelische broedergemeente, masha severo mes, aleman. Anto einan tabatin un gobernador ku a bini ku polis i inspekshon, anto e skolnan tur mester a papia hulandes, sino ta multa ta kai. Dus tabata un i ya, oké. Dus Surinam ta un otro storia Ja. ku hulandes a bira nan idioma nashonal. Ta tin mas motibo tambe. Motibo polit no sosial, bo por bisa sosial polítiko, pasobra ta tin diferente un sierto momento diferente grupo, diferente idioma. Nan no kier a privilegiá niun idioma, niun grupo, anto ri hulandes a bira e esei tambe tabata un motibu, no, a bira e idioma dominante. El a bira e salida di e problema. Mas o ménos. Yen di lenga den otro, pero ya, E pone tabata, hulandes ya, tur no, tin ku papia. e problema a bira grandi sí ora ku esei a bira e idioma di skol. Ya. Meskos ku aki, tabatin diferente skol chikitu, skol privá, ku tabata duna lès na papiamentu. Na, na in promé instante. Aki na Aruba. Aki na Aruba, na Kòrsou, Boneiru. Ta papiando di ki tempu mas o Mi ta, menos? mi ta awor aki despues Komienso di di siglo diesnuebe. Nos ta, sí. Na fin di siglo diesnuebe, kuminsamentu di siglo binti. Ah, ok. No? E periodo okay. Mas ei. dilanti, ja. Aha, e periodo ei. Anto, um, pero un cierto momento nan a kuminsá organisá enseñansa, anto a bin ku skol públiko hulandes. E promé skol públiko aki na Aruba ta kaminda awor aki ta um, ta, segun mi ta rekenkamer, toch? Kaminda Julia, nan ta ta Juliana School, kaminda un cierto momento, ta banda di biblioteca, of ta biblioteca mes, un un edificio, aha, kaminda ta biblioteca di Wilhelminastraat. Correcto. Anto, um, hulandes. Anto, um, pero tabatin skol tambe ku tòg tabata duna lès na papiamento. Anto nan a bini ku un lei na diesnuebe 35. Esei ta e lei ku a kambia tur kos. Pasobra nan a bini ku un lei ku si bo si un skol kier haña supsidio e mester pasa kompletamente na hulandes. Anto einan tur sùr ku tur frèr tur hende a bòltu pasobra ya nan ke e sèn pa hulandes. Anto den e tempu ei tambe sùr ku frèr a kuminsá bini aki banda pasobra e gobièrnu kolonial no tatin sufisiente plaka pa traha hopi skol. Skol a bira un un sorto di obligashon pasobra tin e lei di enseñansa. Anto Iglesia Katoliko tatin sèn di su mishon. Osea tatin e tempu di mesi, de mesi. Anto nan tabata laga e sùr ku frèrnan bini, anto nan tata bin, anto mi ta kòrda mi a lesa den archivo den un di e kartanan ku nan a bini pa kumpli ku lei. Anto kiko e lei ta? Hulandes. Anto nos tur a bai skol i sùr mi ta kòrda ku bo ta haña straf. Tempu di mi mamanan mi mama ta konta kon el haña straf pasobra e ta papia pafó, nèt pafó di tereno di skol ku su prima chikitu di skol preparatorio. Na Kòrsou nan ta yama e Lushieschool, bewaarschool e tempu ei. Papiamentu tur mucha bai red'é. Anto el a castigo un sima largo pasobra el a papia papiamento. Tabata horibel. Nos tempo tabata menos, pero ki mishi bo papia hulandes, ah bo papia papiamento. Bo comprende? Anto dor di e sistema ey nos hendenan a cuminsa kere, a cuminsa kere cu ok, papiamento un ta sirbi pasobra bo ta tende cu no ta idioma. Bo por yega na niun kaminda kuné. La influensiá e sikologia di e komunidat. I ta ta un indoktrinashon pisá. Anto ken bo por indoktriná hopi fásil? Un mucha. E mucha. E mucha ta lanta ku, ai Dios, no, papiamentu ta ko'i kèns, no, no, no. Anto e ora ei bo ta haña ku generashon largu te dia djawe ta kere ku en bèrdat papiamentu ta sirbi, bo por bai niun kaminda kuné. Tin asta ora ki henter un kampaña di un señora ku ta pasa tur e islanan. E no a bin Aruba si. Ku ta bisa ku ta hulandes nos mester, ku ta hulandes nos mester. Ainda awe? Ainda awe. Nos no ta komprendé e situashon ei di e señora. Pero oké, ta manera un idee fix ke tin. Ja. Pero e ta haña akohida. Spesialmente na hulandes, klaro, pasobra e ta boga pa hulandes, no? E ta, e ta, su ideanan ta manera di Willem de Eerste e tempo allá. Ja, sí. ja. Hopi straño. De un package nobo. Un package nobo. Sí, sí, sí. de un cos nobo. Hasta ta bay contra cien, tur investigacion, investigacion científico. Dus ma e boek ku su artículo na den, en tu un capítulo di uh, wat zegt de wetenschap? Ta bay tur contra Ja. loke Awor na ki momento papiamento ta bira oficial? El a bira oficial na 2000, aki na Aruba, sí, na 2003 el a bira oficial. Pasobra mas y mas, anto esey ta un parte di historia hopi importante, cu seur cu frère a bira menos, anto bo ta haña un arubanisacion, antianisacion di e cuerpo di maestro. Anto nan ta ripará ku ta koe kens nos ta hasi, nos ta papia hulandes, forsa mucha hulandes, miéntras mi idioma i nan idioma no ta hulandes. I nan ta ripará ku no tabatin resultado positivo, no. E investigashonnan a kuminsá basta den añanan sinkuenta kaba, ku ta mustra kuantu mucha ta drop out, ta kai fo'i enseñansa, kuantu mucha inteligente nan ta drenta intelig. Mucha spierto nos muchanan ta drenta skol básiko, di ripiente nan a bira manera bobo, mudo. Nan ta spanta, nan no por ku e gramátika. Nan no ta komprendé nada. Esei ta pió, no ku nan no ta komprendé gramátika, nan no ta komprendé nada. Nos pueblo no sa, pasobra nos haña e hendenan na ipa por ehèmpel. Bo mes, nan mester, bo mester test nan, nan matematica, no? Rekenvaardigheid, habilidad di aritmetica. Si tin un materia dificil, ta matematica. Pasobra e idioma di matematica ta un idioma, bo por bisa casi academico, ta un dje nivelnan mas halto di idioma. Bo tin cu hopi abstracto. E ta hopi abstracto. E mucha di seis aña cu ta drenta klas un ei no tin ni e vocabulario, e e conceptonan cu mester pa haci rekenen na Hulandes. E sa nan si na Papiamento pero no tin magi usa nan. Anto esei ta un di e problema grandinan cu nos pueblo tin cu matematica. I ta e maestronan a detecta esaki mas prome cu tur hende na scol. Si, no, prome cu esei tabatin basta critica di observador, hende, hasta hende politico, gobernador, hende di comunidad cu tabata skibi den corant regularmente. Pero e gobiernonan no tatin oido, pasobra no lubida, gobierno ta Hulandes, no? Tabata kolonie. De kolonie Curaçao en onderhorigheden, toch? E islanan tabata, asina nan tabata yama. Hulandes, Hulanda tabata manda. E Cambio a cuminsa cu autonomia na 1954. Paso einan nos a haya nos autonomia riba diferente aspecto. Entre otro, nos mes por a cuminsa dicidi riba enseñansa. Anto einan poco poco bo ta ripara einan diferente cos a bin hunto. E autonomia aki, pero tambe e hecho cu e cuerpo di maestro Arubiano tabata crece. Esaki ta ora bira Antillas di seis. Aha, si, el a bira Antillas di seis, pero no tur e islanan tin e mesun desaroyo. Ja, gobierno insular, etcetera, cu tabata por. Tabatin hasta aki na Aruba y na Corsou cu un parlamentario a lanta bisa, sorry, ami ta papia Hulandes, aki den mi ta papia Papiamento. Anto esei tabata den den añanan cincuenta y pico despues di despues di autonomia cu den parlamento nan a cuminsa papia Papiamento. Paso ta un un ridicules no bo ta sinta einan Ta tur rubiano debati interes di e isla pero na bo un tin idioma haciendo cu bo ta domina drechi. Ja. Toch? Pa sea franco. Masha poco hende ta domina domina hulandes pa nan por debati etcetera den dje. Bo comprende? Dus papiamento a bira idioma di parlamento. Bo ta haña ku prensa, wow, prensa a krese enormemente despues. Kuantu korant por ta Jorleni? Despues di Beurs en Nieuwsberichten, Amigo di Aruba. Nos haña ma, nos haña Nobo, nos haña, Sí. a mi, pero tin un lista di Nobo, La Prensa, La Prensa, ma, La Ultimo Cruz, Noticia, Masha Diario. Hopi, tur na papiamento. Ja. No, anto tur esei a influencia ku e poder di skol ku ta hulandes no a haña chèns. Pasobra den pueblo papiamentu a sigui desaroyá. I asta loke nan ta ta siña nos, ah loke boso tin di di Aruba, di papiamentu ku i kèns, bo tin ku wak Hulanda. Ta kòrda nos a hasi un pregunta den lès un biaha, dikon nos no ta siña nada di Karibe? No, e kontesta tabata, pasobra no tin na, no tin nada pa boso buska den Karibe, ta Europa boso mester bai. Anto di esaki mi tin un anekdota ku kisas mi ta konta mas mas laat. Pero pa hopi di nos ku a bira maestro, e shòk mas grandi tabata ora bo mester a kuminsá kore stage den skol aki. Horibel! Bo ta prepará bo lès, tur kos nèchi manera mester ta, bo ta yega den klas, yu mucha no ta komprendé bo. Wowo grandi ta wak bo. Anto patras tin e mentor ku ta check ta hulandes so bo mester usa. Esta un desapunto no, mi ta kòrda ku ki tabata masha horibel mes. Pasobra ami a kuminsá den e di dos grupo di ku a kuminsá nan edukashon, nan preparashon pa maestro aki na Aruba. Anto esei tabata bon ku nan a hasié, pasobra einan bo ta ripará e dosente ku a bini di Hulanda a duna nos un buki Moedertaaldidactiek. Nos ta bisa meneer, pero nos ta lesa kinan pero Hulandes no ta moedertaal. Nou, dan moeten, moeten jullie het maar leren van jullie mentor. Kijk, het is grootmoedertaal. Nee? Pero e docente e no wanta hopi, pasobra nos tabata un klas chikito hopi kritiko. Anto, Tampoco rebelde boso tabata, niun no. pregunta e no por a contesta. Tampoco dama hopi bravo den klas. E no por a contesta. No, nos tabata haciendo necho, nos tabata bon mucha toch, tempo Sí, ei. sí, sí. Bon tabata rebelde, pero e meneer no a wanta. Despues di un aña y medio, el a, el a disparsé, el a bai. Mi ta kere el a haña su retiro pasobra e no ta no sa ta bai keha serka rector tòg? Ja. Dus el a bai. En todo caso poco Pues poco poco maestronan a cuminsa educa na papiamento. No, nan no tabata permiti pa haci esey. No, pero esey bai gradualmente. Si, pero no, nan a mira cu e Hulandes no ta funciona. Anto a lo largo nan a cuminsa usa e papiamento pa splica e muchanan, pero despues ora e muchanan comprende sigui na Hulandes. Pero ora Gradualmente, ya, Gradua, ya. si, ta hopi hopi dificil. Si. Un Pero asina el a kuminsá, Asina el a interesante. kuminsá, asina el a kuminsá. Na bo di Anto- papia ora ku hefenan hulandes no ta wak, ta splika e muchanan na Exacto, papiamentu pa exacto, yuda nan. Exacto. Mi ta kòrda mi a bai un skol, mi a kuminsá ku un investigashon, anto mi a bai hasi un tèst na un dje skolnan, anto un di e maestronan a bin kasi na yoramentu serka mi, un maestro hulandes, pero na e skol nan a disidí ku tur dia nan ta lesa mei ora na papiamentu sikiera. P'e muchanan gosa, pasobra si bo ta gosa, si bo ta komprendé un storia, bo ta gosa di dje. Hè, plaser di lesamento. Den e lèsnan normal na hulandes e muchanan no tin niun tiki plaser, ta un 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 lucha p'e muchanan. Dus nan a awor un hende lo a reda nan, pasobra nèt e jufrou aki, hulandes, pero ta komprendé e situashon, a parti buki na papiamentu p'e muchanan, ken ta kana drenta? Inspecteur. Inspecteur a rabia masha. Ke ke? Eh, esaki no ta riba rooster. E ta na papiamento. Tut, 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 tut. Nan mester a kita tur e bukinan. Skonde, skonde. Ja. Anto, no, el a pone nan, kita nan. Pone e maestro kita nan. Anto e maestro a puntra mi, kiko mester hasi den un kaso asina? Anto mi a bis'é, wak, inspecteur no ta bay keda henter ora den bo klas. Na momento ke bay bo ta duna nan e buki bek, toch? Claro, bo mester ta un tiki mas, bo sa? Skerpi. Skerpi i rebelde, no? Simar a hunga un ròl hopi grandi. Simar den añanan setenta, ochenta, nobenta ta tin un ròl sumamente importante. Simar a hasi investigashon. Simar a publiká su investigashonnan, a organisá konferensia tokante e tema aki, Papiamentu mester bai skol i dikon mester keda sinta. Ta tin henter un konferensia papia keda sinta un mester dikon. Pasobra bo ta na e momento ku mucha keda sinta ba influensi'é masha hopi mes, e ta pèrdè su autoestima, tur e kosnan ei, mientras e tin su inteligensia, pero dikon mucha ta keda sinta pa motibu dje hulandes. Ja. Simar a hasi hopi bon trabou i e tabatin un revista ku nunka no a keda igualá aki na Aruba mas, tabata Skol i Komunidat. Skol i Komunidat ta sali tur luna ku bon artíkulo, no solamente di enseñansa, pero artíkulo krítiko tokante kos ku ta pasa den komunidat. Mi ta kòrda artíkulo tokante turismo ku tabata kresiendo, atvertensia, tur esei. Masha masha bon mes. Anto e korantnan tabata warda e e edishon sali pa nan wak kua artíkulo nan ta pone den nan korant. Tabata tremendo, tremendo esei ta ta. E Kual a kontribuí na ekspandé e akseptashon di papiamentu. Di papiamentu, pasobra skol di komunidat ta ta tin artíkulonan hulandes si, depende ken skibi, pero hopi bon artíkulo na papiamentu. Ja. Awor ta kua tabata e politikonan ku kurashi ka disidí, ok, awor ta e momento. Bon, tabatin hopi diskushon den parlamento, anto e minister ku a por a lo largo a firma e dekreto di ofisiele talen tabata Hendrik Croes, su firma ta bou. Kon bin e? Mi no sa, awor ki mi ta komprendé, pero. Tabata minister di onderwijs tambe? E tabata, of tabata minister presidente? Segun mi ta hustisia tabata. Di hustisia, si. Mi ta kere den tur e diskushonnan, anto no lubida, UNESCO a a publiká hopi, hopi, hopi artíkulo, No so, sí, artíkulo, asta bo por bisa dokumento masha importante tokante derecho di mucha. E mucha tin derecho di haña enseñansa den su idioma. Anto menshoná tur e bentahanan di esei. Esei ta yuda forsa e asunto. Esei a yuda forsa paso el a bira un kos hurídiko, algo hurídiko. Den e konstitushon di Aruba ta na 87, no? E e constitucion a keda, si, esei ta e decreto, no? Si, Landsverordening Officiële Talen. Ja, de minister van Justitie. Van Justitie. Hendrik Aha, Kroes, si. ja, e ta e minister, ja. Anto m'a yegi Danki. bisa, ta di, di un grupo di hurista, ku e echo ku ainda hulandes ta obligatorio, ku ta forsa nos muchanan te ainda haña les na hulandes, eksamen na hulandes, Ta un crimen. Oh ja, waarom zeg je dat? Ta un crimen pasobra e ta contra derecho di e mucha. Bo ta hasi pa promé siñamentu masha difísil pa e mucha. Bo ta kastigá e mucha riba e echo ku e no sa hulandes. E tèst ainda masha bunita, nos a haña e lei e papiamentu bira ofisial, pero hopi kos no a kambia, enseñansa no a kambia di bèrdat, e hulandes te ainda. Awor aki, anto esei mi ta haña hopi duele, nos nos tabatin e organisashon Pripep. Ta ta un proyekto Mi ta kòrda, di ja. inovashon di enseñansa preparatorio, enseñansa básiko. Tremendo e pro- e proyekto ei a traha. Mi sa kuanto eh, maestro tabata enbolbí. I ni no solamente maestro, mayor tambe ku a pensa, no, e kos ki mester kambia, anto a traha masha duru, masha duru riba tur e ideanan, anto a krea a lo largo e skol multilingual. Anto un documento hopi importante ta habri porta pa nos drenta. Pasobra e idea ta pa no hasi e mesun fout ku Hulanda a hasi semper ku nos. Bo ta pone tur soort di idioma menos idioma di di e muchanan mes. Di e isla. Tur idioma tabata Di e den pais. enseñansa tòg? Nos haña les hulandes, nos haña ingles, nos haña spañó, nos haña franses. Na skol, ta? Aleman tambe na, Tin, na tin Milo. skol, Ja. tin, tin skol bo por a skohe aleman, no? Pero una papiamento a keda. Ta berdad. Dus hopi hende ta kere ku awor ku nos ta bay introdusí papiamento, ku esei ke men ku hulandes ta kai afó. No. Nos a hasi henter un investigashon, anto a sali na kla ku papiamento ta mayoria, idioma di mayoria, mas ku 80%, 90%. E di dos idioma ta spañó, ku 14 pa 17%. E di tres idioma ta ingles, dus di nos mi ta papiando komo idioma materno, ku ta un, mi ta kere un shete 8%. E di kuater idioma numa ta hulandes, ku 5%. Ke men nos enseñansa ta draai 100% pa e 5% nan di mucha ei. Pero e 5% di mucha ei tin ku bai studia na Hulanda despues. Pero e 5% di mucha ei ta mucha di abla hulandes. Ja. Esei mi ke men. Dus e enseñansa ta mas dirigí riba e e hulandes di e muchanan ku riba e otro hendenan. Ta komprendé. No, bai Ja. studia na Hulanda esei ta un argumento, no? Tamba bin un Pero, un ròl. Si. Por ta un ròl pa di dikon pasobra den e sistema kolonial úniko pais kaminda bo por a bai studia mas leu ta Hulanda. Pero nos ta mira ku ya kaba esei ta bira ménos. Hopi mucha ta bai studia na na Merka, ta keda studia aki mes. Ta bai Costa un Rica, Colombia. Costa Rica, Costa Rica, Colombia, Kòrsou, e pa asta e e na U West ke yama University of the West Indies, Barbados, Trinidad, tremendo. Anto e resultado di e studiantenan ku ta bai studia den e paisnan aki ta hopi mas mihó ku resultado di esunnan ku bai Hulanda. Dikon? Pasobra ora nos kere ku nos muchanan di tantu aña, kuantu seis aña skol básiko, sinku òf seis aña skol sekundario, 12 aña hañando lès na hulandes, ku nan hulandes ta perfekto, ku nan por bai un akademia òf universidat na Hulanda, ta resultá ku no ta asina. Ku ainda nan no ta kla. No, pasobra ta lubidá kon un mucha ta siña idioma. E mucha aki, di tur e generashonnan ei, a siña idioma na e manera ku bo no mester siñ'é. Ha? E ta tendé den komunidat, ta den e klas ei so. Anto na un manera komo si fuera e hulandes ta su idioma materno. Kon bo ta kuminsá siña mucha palabra lòs? Anto na Hulanda e palabranan ei di mes tin nan artíkulo, no? E mucha sa, pasobra nan ta korigié, ta tende, e sa ku ta het boek. Dus e plachinan ku tabata haña di Hulanda ta ta pone solamente boek. Anto e mucha sa ku ah ta het boek. E ta pone tafel, e mucha sa ku ta de tafel. Dus akinan e nan ta tin un falta di didáktika pa e gramátika di e i vocabulario di hulandes, ku e mucha ta siña algo no kompleto tampoko. Anto despues ta eksigí di dje pa e sa ku ta de tafel en het boek. Anto mark'é komo fout tambe. Ta marka fout, nan a introdusí un sistema akinan ku yama AVI-niveau lezen, ku no ta lesamento, ku ta djis siña deletrá. Anto mas lihé posibel, mas mihó. Anto si bo no logra un sierto nivel, bo ta keda sinta p'esei tambe. Yep. Kos masha straño ku no ta kuadra. Ke men mayoria di studiantenan, muchanan di Aruba ka bai Hulanda, Nan a dal pega den e idioma. Exacto. Y esei a Pasobra- stroba nan studiamento en general. Pasobra nan no a yega na e nivel academico di e idioma. Ja. Niun universidad no ta bay baha su nivel pa un nivel di scol basico, pa abo comprende. No, Ba bini a ba yega kinan, esei ta e nivel ku nos, esei ta e nivel di nos bukinan. Me esei ta e nivel- Arubiano tin ku subi un trapi hopi halto Hopi promé halto. pe siña komprondé. I pa kolmo, Wow. e no konosé e papiamento den e hulandes den práktika, den sosiedat. El a Ja. siña un hulandes un tiki fòrsá na skol, di buki, no? Di buki, di maestro. Ha? E no a desaroyá un idioma sosial ke por kombersá, komprondé chiste, komprondé tur e kosnan ei. Dus hopi di nan tin algun ku a a logra, ha, pa nan afinidat ku e hulandes, ku idioma, òf pasobra nan tin hopi Si e nan ta tin porsentahe input. ta tiki, no? Aha, pero mayoria tin problema. Si, 60% di muchanan, segun mi ta 50% ta bin bek cambia Ta bin bek. estudio. Ja. Exacto. E, e cambiamento di estudio ei ta hopi halto, e porcentahe ta hopi halto. Ja. Nos ta tuma un break aki rato, nos ta bek y nos lo ta conversando cu Yorleni Oduber, papiamento den nos inmigrantenan aki na Aruba. Djis aki rato y mucho mas tocante papiamento celebrando 22 aña como idioma oficial. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando. Isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Aruba tin un tienda di regalo unico, esey ta Noel Gift cu ta situa den Avenida Milio Cruz ocho. Nos ta invita pueblo di Aruba pa pasa y sera conoci cu nos y nos lo yuda bo score cu bo regalo, sea ta pa famia, pareha, amistad, colega, profesion, casamento, aniversario, nacemento di baby, retirement, etc. Etc. For all seasons, all reasons, Noel Gift and Home Utensils. Habri di djaluna pa djabierna di nuebor di mainta te cu diesdosor y mei di merdia y di dosor di merdia te cu seisor djatardi y djasabra di nuebor di mainta non-stop te cu seisor djatardi. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina. kas, la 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 I tur hende ta contento, la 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 Tesorito ta master, Banco di Caribe. Hits 100. Nos ta bai over awo den nos siguiente parti di entrevista awe ku eh, periodista hopi aña biba aki na Aruba, Yorleni Oduber. Yorleni, Eh, conta nos. Aha, bon dia. Baka bi scucha tur e bunita historia di señora Joyce Pereira. Sí. Como ta sinti di ta parte di e proyecto aki di Papiamento? Bon, mi tin ku bisa ku uh, manera mi splika kaba ku pa mi ta un honor di por ta parte di Fundacion Lanta Papiamento tambe como tesorero. Bo ta di Costa Rica? Ami ta di Costa Rica, ma vin biba na Aruba 23 aña pasá. Anto, um, namorá di un arubiano? Claro. El a secuestrá mi na Costa Rica. Sí, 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 sí. Sí. Anto, uh, ja, awor aki mi ta haya e oportunidad di ta parte di e fundacion, um, ku pa mi ja e ta um, un institucion ku mester respetá den e sentido ku E promo, promo, promocion di papiamento y respet cu mester tin pa papiamento ta primordial, no? E. Bo ta un persona cu ya pa algun aña ta yudando inmigrantenan siña papiamento. Conta nos un poco di esey. Sí. Mas o menos tres aña y mei pasá mi a haya oportunidad pa cuminsa duna un tayer di papiamento. Mi ta yama e tayer di papiamento pasobra mi ta splica cu mi no ta un docente di papiamento, mi no ta un linguista ni papiamentista, pero mi ta un comunicador social, esey mi a studia na Costa Rica. Anto a base di esey dor di e mi experiencia y cu mi scol tabata diario, o ta diario como periodista, Mi a haya e mi mes un reto tambe pasobra semper ta mi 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 pregunta tabata dikon inmigrantenan ku ta yega Aruba por ehèmpel no ta haya komo prioridat pa siña papiamentu pa integrá. Anto mi ta bisa mi tin ku kontribuí manera nos ta bisa ku un granito di arena duna di mi banda tambe i bai hasi e proyekto aki un realidat. I mi a haya oportunidat Mi no sa dikon el a surgi, anto m'a tum'é. Anto m'a bisa mi ta bai enfoké den e parti kon abo por komuniká na papiamentu. Abo ta un migrante, bo a bin di Colombia, bo a bin di Venezuela, di Ecuador, di Peru, un di unda ku ta, bo por siña papiamentu asina ku bo yega. Asina nos a kuminsá ku e proyekto na Fundashon Beneru e tempu ei, dunando e tayer na e Esnan interesá ta ta un kurso gratuito. Inkreiblemente, oportunidatnan asina mundu ta haya, pero lamentablemente hende no tabata hasi bon uso di oportunidat. Binti, 35 persona ta inskribí òf asta mas, ta ta tin lista di espera. Pero na final, kuantu ta finalisá? Shete, ocho, nuebe, dependiendo di e e e periodo, tabata tin algun mas, otro menos. Pero esaki tabata un bon oportunidad pa e ora mustra e e mi ta mi ta ta bisa nan e ta esaki mester ta un generacion nobo di inmigrantenan cu mester cambia nan mentalidad pa nan integra no solamente socialmente pero economica e laboralmente, no. Anto e ta un oportunidad. Mi ta ta splica nan, bo bosonan tin cu cambia mentalidad, mester crea un mentalidad nobo pa e ora por sigui progresa riba e parti ey. Ya. Pasobra nan ta bini den un pais cu si bo keda biba na Colombia o bo ta keda biba na Costa Rica ay bo ta papia spañó. Correcto. Pero aki bo ta bin traha den un pais, bo ta inmigrante y ta bon pa siña e idioma di e isla pa bo por comunica. Y esey poco poco a cuminsa wordo acepta gradualmente tambe. Increiblemente, por ehempel, mi tin cu pone algun ehempel di casonan caminda ta ta tin personanan cu ta bisa, No, mi no kier siña papiamento pasobra e ta kibra mi español. Otro ta bisa, no, ora mi ta yega un caminda, kico mi ta haci? Mi ta smile, mi ta um, wak hendenan, mi ta bisa nan, buenos dias. Bo, bo sa, bo sonrisa ta bunita, pero esey no ta tur cos. Ora nan ta wak cu bo ta papia spañó, di viaha bo ta haya un rechazo. Ke men, si bo ta bisa, bo ta smile, bo ta pone bo sonrisa bunita, pero bo ta bisa bon dia, e ta un otro. E, e, e. Ke men tabata tin retonan ku abo komo persona ku ta duna e lèsnan, bo ta ripará ku Oh, hendenan tin claro, pensamento. claro. Mi tata te hasta cuestioná, por ehempel, algun persona ku tabata traha na un laundry, banda di dje tata tin un fast food, anto e ta bai na e fast food i ta pidi, mi kier un un pan ku tomate, con tomate, con Tur cos e ta bisa na español, pero e señora cu ta atende ta bis'e na papiamento, e ta contesta na papiamento. Anto e señora arogante, e señora latino e momento a yega a bis'e, Pero usted no está escuchando que yo le estoy hablando en español. Usted tiene que hablar español conmigo porque usted habla cuatro idiomas. Ya. E ora abo ta manera consumí di escucha un persona ta Bisa esei i bisa ku e persona tin ku papia ku bo na un di e idiomanan ku e sa, foral spañó, pasobra e E sa kliente. e sa kuatro idioma i e ta kliente, no. Abo ta bibando akinan, oise. Bo ta bibando na Aruba, bo tin ku respetá I duna honor na e pais ku ta duna bo hasi e bo a hasi e bo hogar tambe. I bo a logra konvensé hopi di nan, hopi Sí, di klaro ku sí, imigrantenan? klaro ku Ya, sí, hopi den bon, e esei ta. sentido ku nan ta bin ku mentalidat, nan ta drenta ku un mentalidat i nan ta ta sali ku otro. Ya. Kasonan di hende ku ta, por ehèmpel, a kuminsá haya trabou, pasobra nan a kuminsá papia mas los e lenga manera nan ta bisa i nan ta Por ta nan tata den kushina trahando i despues nan wordo asendí pa un posishon, por ehempel bai atendé ku públiko. Anto nan tata bien kontento bisa mi ku nan a haya e promoshon ei. Ya. Nos ta bai na e preguntanan di komunidat awe meinta. E promé, Aldrin bon dia, tremendo programa. Mi testimonio tokante e tema di papiamentu. Mi ta un señora di 55 aña y recientemente mi a caba cu un curso di Financial Management. Mi boekhouden mi a siña semper na Hulandes, tempo di scol. Y e curso tabata na Ingles. Pues, e praktijk tabata ok, pero e teorie mi no por a hinca den mi cabes. Mi a traduci full e texto na Papiamento y a siñ'e na Papiamento. Dia di examen ora mi a wak e preguntanan mi por a contesta tur pa motibo cu e ora ey mi a djis traduci e papiamento pa ingles y e tabata tin basta pregunta di teoria y mi a slag cu un dies. Wow. Perfecto. Tremendo. Señora Sí. Pereira? Sí, sí. Esaki ta algo, un, un bunita ehempel con Nos ta pensa den nos idioma materno. Anto si bo mester kontinuamente tradusí loke bo ta tende laga bisa den un kurso asina, ta hasi bo bo siñamentu masha masha difísil mes pasobra bo ta hasiendo dos kos pareu. Bo ta tradusí i purba komprondé loke bo loke bo a tradusí, no? Anto esei ta un ehersisio masha difísil mes. Anto nos ta eksigí esei di nos alumnonan, no? Anto Un pabien pa e señora aki cu a haci su best. Masha, masha tremendo. Si. Otro pregunta, Bon dia of testimonio, Bon dia, pabien, tremendo programa. Mi tin 57 aña of e ta bisa 57 aña pasá mi tabata hasi proefwerk den klas, anto mi mester a kontestá beenderen van mi no por a haña e palabra beenderen pero si mi Tabata sa e palabra na papiamento, mi a pone de hueso van de hand. Anto e tempo ei e juffrouw a cont'é pa bon. Dus di e tempo ei e juffrouw tabata tin amor pa nos idioma papiamento. Ban stima nos dushi papiamento. Sí, esei ta un ehèmpel di un maestro ku a tabata komprondé e situashon. E mes a bib'é. Anto e sa ke men weso es e mucha muhé a komprendé kiko e kos ta. Anto esei ta bon. Tremendo. Bon dia Aldrich, no ta e nivel di hulandes nan skol na Hulanda ta halto sino e nivel ku skolnan na Aruba tin ta hopi abou. Hopi alumno na mavo, havo i vwo ora di eksamen ta faya pa e motibu di hulandes. Sí, klaro. Esei mas splika awor ei ku dor di e. Komo ku hulandes ta un idioma ta un idioma stranhero, e mucha tin ku lucha, lucha, lucha pa komprondé. Anto e sistema no ta yega na e nivel akadémiko ku un mucha di havo, vwo mester tin na final. Bon ku awendia por usa e kuadro di referensia di idioma stranhero ku nan a traha na Europa, anto esei ta un un bentaha ora Europa a bira nan a uni kita tur frontera ku un hende di Hulanda ora e kaba e por bai traha na Spaña etcetera, nan a traha un kuadro di referensia pa idioma. Anto den e kuadro di referensia ei ta parti e nivelnan di idioma. Tin un nivel básiko, tin un nivel un tiki mas avansá, etcetera, te ora bo yega na e nivel mas haltu. Anto pa diferente skol nan a stipulá e e nivel final ei. Anto Hopi aña nos skolnan no a no tabata sa di e kos aki. Mi ta kòrda si ku na ipa nos tabatin nos tabatin nos sekshon di idioma, anto nos tabata bisa wak mester wak ki nivel e muchanan mester ora nan kaba skol básiko, ki nivel nan mester ora nan kaba mavo, ora nan kaba havo, ora nan kaba vwo. Pero no tatin nada skibí ainda. Pero e inves p'esei mi ta bisa e investigashon, esaki ta unesco no, ku unesco a hasi tabata asina Tremendo ku awor ki bo ta koy bo kuadro di referensia, bo ta bisa, ah, mi tin un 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 kurso di prinsipiante, esaki ta loke mi tin ku train ku nan, praktiká ku nan, siña siña nan pa Struktura. nan por, aha, hopi strukturá pa na final di tal kurso òf tal skol nan tin tal nivel pa nan por sigui. Awor aki e nivel ku e mucha ta kaba klas seis kuné, No ta e nivel ku bo por sigui den skol sekundario. M'a duna lès hopi aña na kolegio, anto semper mi ta ta pidi un brugklas. Dikon? Paso einan bo ta ripará ku e muchanan no a yega e nivel di hulandes. E muchanan no ta komprendé nada dje lèsnan. Aardrijkskunde, geschiedenis, wiskunde, horibel esei tabata. Anto mi ta bo tin komo dosente ora ei bo ta haña ta tin studielessen e tempu ei. Masha hopi mucha mi mester a yuda den studieles pa komprendé e tareanan di wiskunde, pa komprendé e tareanan di aardrijkskunde, geschiedenis of loke sea ku nan ta tin. Ja, ja, ja. Pasobra nan no a yega e nivel. Anto Hopi bijles. skol, anto esei ta prueba ku e enseñansa Korekto. no ta kuadra. Hopi les extra. Ta. Les extra pafó di skol. Paso pa kolmo tambe ami ta haña ku e tempu ku e mucha ta pasa den skol riba un dia ta masha limitá. Anto e tin ku hasi tur sort di materia. Esei tambe ta un kos un tiki antikuá. Antes bo por a parti sosiedat, esei nan a hasi pa por organisá skol, pa por organisá e universidatnan, ku mi ku bini ku fakultat, diferente fakultat. Anto pa skol nan a organisá skol a base di e fakultatnan ei. Bo tin fakultat di idioma, si nan te bo tin ke yama siensia sosial, geschiedenis, aardrijkskunde, tur ta diferente. Dus nan a parti konosementu, eksperensia di bida den hòki, hòki, hòki. Awor aki ainda nos skolnan ta den hòki, hòki, hòki. Ora mi bai, oke bo mes a pasa den, dus komo mucha bo ta aseptá tur kos pasobra bo no sa otro, to? Pero ora mi a kuminsá bai wak lès di studiante, Anto mi ta sinta den klas, m'a spanta, pasobra les ta sinkuenta minüt, no? No ta un ora, 45 pa sinkuenta minüt. Oke, bèl ta bati, muchanan, anto si ta na skol sekundario, muchanan tin ku kambia di lokal, kambia di lokal, esei ta hasi nan, bo sa drùk, nan ta yega drùk den klas, ta tuma e maestro, E docente basta tempo pa haña muchanan trankil pa por kuminsá ku lès. Oke, lès a kuminsá, sinku minüt a pasa no. E tin ku chèk huiswerk, e tin e sigiente sekshon ta materia nobo, huiswerk. Lès a pasa, kiko e muchanan a siña? No siña kasi nada. Bis'é ku pasobra bèl ta bati, promé ku bèl bati e muchanan ku e tas kaba ku kiko kiko, pasobra nan tin ku bai. Hups, nan a bai. Mi ke men e e sistema. Loke nan tabata siña di loke momento ei nan ta den klas ta hopi poko. Masha tiki mes. Ya, ya, ya. Si, mi ke men. Ok. Nos ta bai na e ultimo preguntanan pasobra tempo ta kaba ku nos. Aldrich, bon dia. E programa ta hopi interesante. Mi mes tabata den Simar i skol i komunidat i ku tabata bringa pa papiamento. Muchanan ta wòrdu tilda di tin kabes duru, p'esei nan ta keda sinta. Kisas Fundashon Lanta Papiamentu por yuda Departamento di Impuesto Traducí e formulario di impuesto, asina pueblo en general por comprende miho. Exacto. Pero esey ta un dje obligacionnan despues di e oficialisacion di Papiamento. E oficialisacion ey ta obliga gobierno y tur e departamentonan di gobierno pa percura pa tur documento ta na Papiamento tambe. Y esey no ta sosode. Anto dicon no? En berdad asina, segun mi, ami a kere semper cu e e formulario di impuesto ta na Papiamento tambe, pero bo ta resulta cu no ta asina. Ayer mi a haña un un pregunta riba esaki tambe. Mester yuda e hendenan pasobra no ta comprende nada kico tin skibí eden. Pasobra no ta un idioma fácil di laga bisa klas un di skol básiko. Ta un idioma akadémiko tin ei riba. Sí. Último pregunta, Aldrich, bo sa kiko ta dolor pa bo laga bo dushi idioma Papiamento i bo bai over na siña tres te kuater den tur nan tempu ku no ta bo idioma? Anto nos a siña e idiomanan aki sin ku nos tabata usa nos Papiamento. Banda di e idiomanan aki mi tabata haña esaki hopi kruel mes. Miéntras un stranhero ta haña idioma hulandes den nan mesun idioma i ta p'esei a nan ta siña otro idioma liher i mas mihó. Perfecto, ta berdad. Ta asina. Anto, un kos, un kos ku mester remarká ku ta sali for investigashon, laga bisa si den un skol básiko seis, 5% dje muchanan ta di abla hulandes, no? Kompará ku e otronan. Si bo wak e e stadístika di mavo, havo, vwo, bo ta ripará ku diripiente e 5% ei a bira mas halto. Pasobra nan ta benefisiá dje enseñansa na dos manera. E enseñansa ta na na nan idioma, pero e idioma ku e maestro ta usa ta asina fásil ku pa nan ups, nan ta pasa dor di e klasnan masha lihe. Dus un mucha di abla hulandes bai EPB, no esei ta esei ta sosodé masha poko òf e mucha mester tin un un defekto grandi no. Nan ta bai havo, vwo, masha poko na mavo. Tur ta bai halto halto halto. Yoleni. Sí. No, mi kier agrega algo cortico pa no hacié mucho extenso, tocante importancia, por ehempel, trahando den den periodismo, den prensa, cu nos tin un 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 ban bisa un labor hopi importante como periodista, como comunicador cu nos ta, pa promove e bon uso di papiamento, no? Pasobra nos ta mira cu nos ta comete hopi eror cu tin biaha nos mes no ta consciente di dje y cu nos mester ta mas proactivo pa por ta tuma un curso di papiamento pa nos refresca loke nos conoce caba y cambia mentalidad. Si, mi sa, mi sa caba, mi sa skirbi y kisas e ortografia no ta bon, mester haci algun cambio. Y ora nos por mehora esey pa nos promove mas e bon uso, no? E trabou ainda falta hopi pa wordo completa y añanan nos dilanti e fundacion aki lo tin un rol hopi importante. Si, nos tin un rol importante, pero no nos so, no? Tin tur e instancianan cu mester traha echt duro y duna informacion. No? Duna posibilidad pa studia e papiamento, siña e papiamento, domina e papiamento. Well, cerrando e programa, algo mas prome cu nos conclui? Señora Joyce. No, masha danki pa e oportunidad aki, pasobra mas y mas nos nos ta ripara cu pueblo ta sclama pa informacion. Ayera e actividad a duna nos e e siguridad ey. Nos mester sigui traha, pasobra hendenan tabata sumamente entusiasma, sala a yena y nos a bo ta ripara cu hendenan kier mas, hendenan kier mas. Nan, nan kier. Bueno, hopi bon, Yoleni. Sí, tremendo. Masha danki, Aldrich, pa e oportunidad y nos ta spera cu um, awo cu um, nos tin 22 aña caba di oficialisacion y cu Fundacion um, Lanta Papiamento ta back cu e directiva nobo, cu nos por tin mas di actividad y nos por conta cu mas sosten di comunidad. Masha bon. Tabata nos entrevista di dia pa awe cu Fundacion Lanta Papiamento cu su fundadora esta... No. Ah, no? No, mi no ta fundador. Mi a participa si den e conversacion, pero mi no ta te ori firma. Ken a funda e fundacion? Bon, nos mes, no? Pero e hendenan cu a firma e documento na notario tabata Ramon Todd André, Pedro Velasquez, Selfia Lumenier, Edley Lasten y segun mi falta un hende mas. Sí, e hendenan ei. Y señora Joyce Pereira cu su trahe di soldat tabata wardando pa Tabata drenta. wardando, sí, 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 claro. Hopi bon. Y te awe, señora Sí. Joyce Pereira ta tin e animo pa sigui lucha y pa nos papiamento sigui Sigur, sigur. crece. Exacto. Tabata nos entrevista di dia pa awe, Papiamento celebrando 22 aña como idioma oficial.